Bugünki künde ana tilimizni ögrenmek çoq imkânımız bar. Eñ qolay ve oñaytlı soylarından biri video derslerdir. Yaş qırımtatar blogerleri bizni öz meraqlı tevsiyelernen quvandıralar. Yañı sözlerni ögrenmek içün tek bir qaç video baqmaq ve ev vazifelerini becermek kerektir. Edem Asanov öz YouTube kanalında er keske ana tilide laf etmege yardım etken videolarnı yerleştire. 12 yaşındaki Edem endi eki yıl devamında qırımtatar tilini ögrenmege yardım etken blognı alıp bara. Dünyada Çeşit türlü acayip şeyler bar ve men olarnı ögrenem. Soñ saña Sen bilesiñmi? rubrikasında videolar çıqaram. Mında em faydalı tevsiyeler, em de mevsimlerden başlap, musafirçenlik qaidelerine barğance çeşit türlü mevzularğa videolarını tapmaq mümkün. Çoqlaşa podpisçikler ve isteysiñdan çoq videolar çıqarmağa. Birinci videonı yapqanda biz anamnen onı yaptıq, ekimiz, nu, qıyınlıqlar yoq edi. Anası ile Edem bu işke ciddiy yanaşıp, diqqatnen er bir çıqışını azırlay, metinlerini de qolay ve añlayışlı tilde yazıp yerleştire. Başta çıqaramız telefonğa, soñ kompyuterge yükleymiz ve montaj yapamız. Biz videonı yapqanda pek oña tırışamız ve isteymiz onı çoq adamlar baqsın ve qırımtatar tilini ögrensinler. Tema segodняшнего урока, Kik ayvanları. Kik ayvanları, dikiye животные. Ayder Memetov da ana tilimizniñ saqlanması ve inkişafına öz issesini qoşmağa tırışa. O tek on üç yaşında, amma endi bir yıl devamında meraqlı ve eñ müimi faydalı blognı YouTube ve Instagramda alıp bara. Mında o qırımtatar tili boyunca derslerini yerleştire. Şimdiki episi balalar gajetlerde, internette oturalar. Ve bu içün men internette öz YouTube kanal yaptım ve Instagram kanal, handa olar öz ana tilini ögreneler. Biz öz ana tilini kerekmiz ögrenmege, çünki o bizim halq tili ve biz endi onı unutamız. Onı kerek ögrenmege, mümkün meni video baqmağa ya da armançıq oqumağa, kitaplar, ikâyeler, şiirler. Bizim eki gençimiz içün videonı azırlamaq pek müim vazifedir. Yaş blogerlerniñ ciddiy işi zaya ketmey. Olar içün eñ esası, abunecileriniñ seslenüvi ve diqqatıdır. Seyirciler izaatlar yazsalar ve yañı video içün mevzu teklif etseler, oğlanlar içün bir ilhamdır. Ayder ve Edem mahsus programmalarda montaj yapmağa özleri ögrendiler. Böyle adiy ve añlaşılğan videolarnıñ yardımı ile qırımtatar tilini ögrenmek qolaydır. Tilimiz, bizim baylığımızdır. Onı inkişaf etmek ve saqlamaq bizim esas vazifemizdir. Keliñiz, ana tilimizde beraber laf eteyik!